بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Watukufu, mdjongesha ba shinu hamara mwando. Nifereshe mwananyasi Bolt. Baanda hende na undja ndola ni leo, wakayo tsi nyango mtsuba karma ni pando, aduza ngaliano kantsi, mngila zime kamraja, ngurongo mdu kana mba usumbawi. Sha Mngu djaliya ya Zuhali hondolani, ya imfa, ika Mngu apvendze. Ongele nungu ya mwando, ndjo mwombe ya kaya tsi wona harumwa ze réseaux, kaya usiku wa leo inu. Mwananyasi Bolt ngondo na mdja ndolani ya mwanika. Apvo, engia kanla leka ndjo katrende. Sha uliho tsi yono brusque ndo zirengesha ba shinu mwombe kheri na baraka, kaya utsumba nongo ndziro. Apvo nge Mwenyezi Mungu adjaliya kana maha ya utsumba, Mwenyezi Mungu leo yamnika ze rehema zahe, yamdjiya harumwa ndola, Mwenyezi Mungu djumwafikisha, yambe bahati nyindji na baraka na wana na ohandza ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nasi pvatsu rinu harumwa ze ndola, Mwenyezi Mungu arinike umri mle na maesha mema na bahati nyindji na wana wendji na ze faida za ndola eka Mngu apvendze. Hali hali iyo yadjuka uritamani, ritamani harumwa ndziya ya undja mbepvoni eka Mngu apvendze. Iyo nde mada handani, nakandza nitekeleze pvanu, ndo pveha shukuru ha Mwenyezi Mungu, ndzidiri mfereshe mwananyasi Bolt, baada hende na undja ndolani leo. Watukufu, tsidungu mpango usiku wa djana, akawapvitsole mwananyasi Tadji wahe SMC, Mbeni, yakausuali Fahardini. Udziro nde kamwe mwanadamu katsandza kubali défaite, ya katsandza kubali kaya katsi harumwa ndziya ya kweli. Mwenyezi Mungu kaduhimila ndrabo mweshele. Ikaya leo inu, wananyasi ngashinda nao rangu 2018, 19, 20, 21, hata pvasa. Ikao mi nde mkomori wa mwando nadjitamka kinyume nao. Karandza rangaliye ze mbwana wakauzibaliya piya hata leo, kwatsina mbwana yahao yafuzu. Haka warilapviya uka Raisi Azali ngudjo ro harumwa ezi 2021, tout est préparé, tout est ok, djabo. Raisi Azali nge harumwa ezi hata leo. Haina ndrongo, haina usiku osoro ni katati. Na siri mwambia ukaya, izo batani mfanyao. Ngamtsabu hao. Apvo nge, lazima nshukuru Mwenyezi Mungu handani yo randza ukaya, izo niko hamba usoni mwananyasi, wakomori uziona. Kami wamba kawa, pvanu nyinyi ngamtsabu hao. Pvanu haina tabu mndru kama ngu wa masiwani. Watukufu wananyasi rishinda nao siasa. Haina tabu mndru kama ngu wa masiwani. Sha iyo nge angaliwa pvasa no angaliya Irlanda, rikanda ngasinda. Edi wana pvoko, ngamdjuka hunu, mwambe zo mwandzao, mwambe, wakomori ngiho tabu, Komori kwatsuhula, Komori kwatsuhunwa, kwatsina madji, kwatsina mwenje, sha wakomori ngwaamini uka ngwana madhwamana, ani, waendelea umbiyo wandzo, hahandza fanye ntsi hao. Ngamdjuka hunu raisi ende mdjini harengwa ndo, mdeye bidje mdjuka handza. Mlapviza wandru mdjuka handza. Harudi mdru hamba ka Azali wakomori kwatsumwandza. Na ngupvara hata leo, alhamdulillah. Kamdru katswandziwa ne ntsi yahahe. Na niyengwa hama Azali. Na niyengwa hama Azali. Kamdru ngwa confiance. Nga huruma yentsi. Kamwe mana mdru djuhenda ngudjo remwa mahotsi, yaremwa Twala al-Badr, yarengwa ndo. Baanda pvo buhe wanu baka la, wandru wahe ntsi ila kwatsumwandza. Lazima ngapvo walo hula wamdru ma wine heli. Sha inu wakati mwombeni pvanu, kadja, inge wa Komori, kwatsi dingoni mwe mhuu wa daula, Raisi Azali kadjoshinda, hawe sirikali wao she, kwadjoshinda djimetenya harumwa pouvoir. Sha nda kwa Komori ngwarambuwao, ngwaelewao, ngwaonao ezifanya yao. Ngwapvimao ze shida zahe Komori. Inde mana pvanu amani harumwa entsi, mwandzo mwende uwe mwito. Mimi, tsiparo zamba ngamdjaredjei. Ya, mshukuru Mwenyezi Mungu, ba haina nkuvu zamba. Husoni mwa wandru rikoshina nasi nao, Wakomori utsoziona. Utsoziona. Usiku namwambiani pvanu kaya, ratsuka mtsudje makati yao radio hangu. Tsamba wandru warudi, wandru wahe maandamano yanu ngammaniko, kawana utimizi mezi 6, ngwadjo bakisha wandru 10. Hauka pvala rikao na wakati wa vacances, wandru wendji waka Farantsa pvanu, wasihi ho masiwani. Wadja wanu kabala, ngwatsongo hadjana, ngwatsongo mwanda Boni Fahari na Ziko no wandru wala, hwatimize vacances hao waredjei Farantsa, haina mramba ka mtsimni hadaya mramba nabo. Haina mramba no, mtsimni hadaya mtsimni nabo. Bado haina vacances, raha Azali djana djana harumwa pouvoir, haina vacances, wakawesa wandru Komori. Waone ze tabu zakaya ureme Komori. Ndjamba, eka basi wandru Komori kwadjaka wona mwendji werengwa, uka urengwa. Sha izo harumwa yezi zindrwadji, kwadjaka nge udjo urengwa. Kwadjaka nge udjo urengwa. Yo ne zezi zakana ye slogan Ambuji, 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 Ambuji. Rangu Azali yaredjei, rangu Azali yaredjei harumwa pouvoir en 2016. 6 mois après, omwenje waredjei. Ani, wandru wao karidjaona ndziani, Ambuji, Ambuji. Karidjaona wandru wao wapvala Buji tsena wandza midjini, wamba Ambuji, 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 Ambuji. Ndjamba kapvatsi usiku mwendje kutso urengwa, wandru pasa Buji. She entreprise ya Ambuji, yende zayo. Yende zayo. Izo ndrongoo raisha rwetsi hatru. Leo yinu wandzo warinike leso, inde tabu mimi niona oda, mimi wana mawazo rishina nao. Doko, ngwandzo wanisome ukaya, Komori ngiho tabu, Komori ho ngamfao, Komori, iho ndiho mimi nyeshiu. Donc, amcompare. Eza djiri hindri, harumwa masuala, zile ngona zishadjana. Ndo helo ukaya. Haina ndrongoo zakawa ngazidjiri ha udziro Komori. Eka zile ngozi parisiwa, wananyasi wamba kazilaku, zilaku. Amwesheleo siku metro, siku Baruf. Yafanye video yakaonesa izo zombo zahulwa, na ndo zafanye kudja ta Komori. Yakaonesa wandru waparisiwa nizo. Yaonesa ze jitihadi wafanya. Ili zo waswili Komori, ne muda wa trahi hata zakaparisiwa. Hafanye video, ricapture, ngasinayo, ripartage, rieleza. Bese haparwa hatola zibwi, haitowa, sha ridi ngasinayo, ngaso, ripartage. Awandru wandru waka izo ndrabo, kwadja paro panga ufudjari, kwadja paro ngate mabaya, mwe ntsi. No zamba wao ukweli. Kapvatsulinda pvake mndru apvahe fitina, ka wo, wao, wo tso hamba, kastari ro hanga pvo mndru, wasanga mndru no mahala fulani usaho wandru, warisa mercenaires. Mwisho siku kufanya, bila hema, mapesa marsa kufanya. Ngapvo nusa tolo, ata hema, harima taha zombo. Zenza uwazani. Sha alhamdulillah. Si ngaripvilwa uni mndru mdzima, Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ripviliyo. Donc, eka leo yinu ngamina muo. Hata tsono ngapvo 10 personnes, moins de 10 personnes. Harumwa place za Paris, za kaure Azali. Lazima shukuru Mwenyezi Mungu. Fahari kubali ka mwende ane sheki. Ika Fahari ngweshelewe video waho wakaifanya. Waonesa ukaya, ngamtsuhana ndo kaya mimi ndo maliso wangu. Napvo, ridja maandamano yao, ngapvo watola mondolani, ngapvo wandru wadola sande maandamano yao, ngapvo warafa, izo ya zamba dawo bo Fahari. Na izo tsi ndrabo, izo kweli. Izo kweli. Izo kweli. Sha, mongoni mwa usiku, Fahari wawo ushukuru zamba. Rizamba, rizamba, rizamba. Fahari wawo makanga msanza meza hangu. Na mimi, nyontsi, nyontsi. Ngari wandru wendji wachafu wadjaro, menye maandamano yanu, wamenye zendjela za wandru, wamenye pia. Izo Fahari ngazamba. Izo rizamba hata nga kwadjazi, ezahakikisha. Ngapvo, ndo yonesa ukaya. Ika échec, ngamwihundrao, ngamdjuka udjuma wihundra. Leo mdru kantsi Farantsa, yambe zwandzao hata, kana kaushinda aziye Azali hata lo mdjini yazaliwa. Kana kaushinda aziye, sha ndo tsikaya pvala ngari kure mwa Azali basi, Komori katsumwandza, Komori katsumwandza. Hale, Azali kana subutu ase Ikoni. Haya, hapvira si hale, dje, pvala, ola tswa Ikoni. Ayi. Yambo namkiradhi mwelewe ukaya, namfanye siasa, autrement, beli mwando mwifanye, yo kena usibu, kamna kaudja mbi hadayi, mufahamu, wewe siasa mwifanye, urudi ndaho. Haka mambo kukusana maparti, kutswandza yezi, ehe, yo ngwifanye urende. Ngwifanyo, ba ngawena mndru wa siasa, mwandzo wake, mwandzo yaredjei. Ngamdjo mbi hadayi, ngamwandzo daula haki. He. Ngwandzo daula haki, sha ngudjo mavwayi. Ngudjo na wandru wako wadhulumu yentsi. Ngudjo na wandru wako ngudjweze mbi watsimba harumwa yentsi. Sha ngarida ze randzi, riasa, kaza laro hangadjiri hadisi, zo kalizi. Izo hama kalizi, udjo trende ukumba nuliyo, wanurudo nao, wa dénoncer, wa manier. Ndo ridjo hela kanu kweli ngwandzo daula haki. Sheka udja hama Mamadou Shime djuwa ho mbahariya. Fahari, ani, Fahari nde e famiyi yahe, yo nde famiyi yona wandru wendji walona dhwamana harumwa ezi ya Azali. Kamwe paro isha djamana nde mndru mdzima he famiyi yahe. Yo udja hade yo wandru wadjina, pvo yaona wo ufu, ika mndru wadjina nomewa. E mwanamshe avotwa député leo, kamdjaishiya Fahari ya mettre en cause ye ze voti za babao. Hauka yenu za hende ya votiwa. Utsamba zinu wadjizihibwa. She za babao za Ikoni, babao ya Mwali kamdjaishiya Fahari ya statut, hauka yenu za he. Donc izo zo makalizi. Kamtsuwani ya ndrongo za kama nne ula haki. Kamtsuwani ya daula haki, kamtsuwani ya haki. Ufahari. Sidjo hwambiwa Komori ndrabo. Haki tsi urenda wandru zinyama. Haki tsi urenda wandru mbwa. Haki tsi ulapviza wandru. Mnambe zapvira nayi, hudja na proposition za ufanya. Tisha fano mbuka ya hazilwa tsena Komori, mfaha, wallahi al-azim, kawa mlu Komori na hadja nawe. Raha kusina wili, kusina pvo henda wakentsi, kusina, ngwelo kaya, e mwanamshe wahaho buko, ndi mabahanu wa djenda wamba hindru ule mfano. Tsi mfano. Hena mna urema wezi. Ne mndru mma hende mwandru wa hu Azali, bese kana lali, kana hutro haho, ho hahe. Kutsina pvo kantsu handru zaho. Ile mana mbu kutsuhenda. Shesa udjo kawala wana manongo ndzima. Wafanyo handru zaho Fahari, wallahi al-azim udjo tsenda biyo sa Komori, udure dje, udure nano hudja. Sheka mndru adja haka ntsi Farantsa, nguri biazi zona magari, na atsi hulu nyumba, na atsi fanya, na hwere dje ho maswali katsina pvo kantsi. Yole sha uhatsi pvanu, bo Fahari. Voilà. Non. Apvo nge watukufu, tsandzarelewe no mwendzi wa pvanu. Wananyasi, mashababi, haswa. Mfanye siasa, mlo kinyume nasi. Yo haki yahanyu, yo sisi pvatsu, yo haki yahatru, rike kinyume nanyi. Sha mtsiri hadayi. Mtsiri hadayi. Mtsiri hadayi, waka ngarambula nao, ngaradjula nao. Ye izo Fahari atsusubutu ambia Tadji hindri. Izo tsusubutu ambia hindri. Wandru wendji watawembwa na hasabu Fahari. Wandru wendji watawembwa na hasabu Fahari ngwazambao. Inge sina bukanga mndro, ukaya ngudjuwa tsaha pari ho walio watake. Ra wandru waume, ra wandru washe. Wantsu wabukaya Fahari na menye mwana hawo. Ngena marongo ya hama noko, izo kweli, wandru wala, wadjirudisa wao, ndo warambia uze tarahafu za hanyu bo Fahari. Ah, pvanu ngaritsogonya na pesa rebesha wala, rebesha wala, ula wa hanyumba hata halolo. Hey. Harumia nkilahi, ho wewe hamba Abdallah ila ba bo Fahari. Sheka djala ungodjo uri confirmer ukaya. Nyi mwakombeshe mapesa hata hadjatola halolo wa hanyumba fanya fanyao. Ah, baada ya bo ya nkili yahe. Ihurende daba. Yapvo kaudja urambe ka Abdallah Abdou Hassane, yena nkili hana nyi. Hakaya kaula ka, eka riparisa 3000 euros ngardjo finise, mumbeshe handani. Eka rifanya ngardjo finise, mumbeshe kadwabili. Mana apvasa rizambao, sari prêt amweshele yoyo ya fungwa mosoni. Ema bavu yontsi piya sa ngasi tayari. Ngetsu mwandza mahindru fulani kaidja ngardjo. Ema hindru yo ridjo siku mwaipveha. Siku ya henda. Yende atsopara, yende atsopara, ye gendarme kwenda mwarete wahe. Simamiani, simamiani, simamiani. Tsaka mwe ile daba Abdallah haundani. Mwe tsikara Abdallah ngure ngwezi amikeni. Mwe tsikara Abdallah ngena majeshi afanya kudeta mike. Bo Fahari usiku Abdallah heya kaurongoa kafanya kudeta. Huheya ureme koti. Na msasani yapvo. Tsikubali ambiance. Abuda waka mdjinga. Sha mwanadamu udjifikiria. Bonzo nguna bauzi nungo kuindaza. Hamana mna kwa mfikiria tsi mshiliana. Kati mkwa baro 2021, Azali kana, Azali kana uka Beit Salama. Sar timizi, le 26 mai, kana uka. 2026, 2021. Le 26 mai 2021, kana uka. Beso ndake djadja mfikiri. Donc, yapvo mimi lazima nishukuriye Mungu. Bon, voilà, finalisé. Namna hiyo. Ah, tar finalisé, tar finalisé. Donc, ngapvo wandru wakantsi. Na ikuni wa wandru nimwambiyao ni ka wala tsi ma opposants. Wala wandru wa join na ifite hanyu. Wamrumiyao ni ngao yo mngena pesa hata djina isa. Nyitsobe hafedha Komori ya rengo iliwa hata. Ngamina mwanama Mbadjini. Wandzani wangu siku iyo, rona na goba dju. Iri hadisi nongo zahe ntsi hata tsoma kabushia. Kwenda wafandati wata watina mliho wa mawe opposant. Bangu djuho namba hindru. Ishia, hawa mhula pviyo. Tsohenda udji ta contact na mndru. Opposant. Wambe we opposant uno Komori kwana difficulté. Wodjuelwa mapesa, udje ule ule basi. Kuyile hela ndo, wandru walo hunu wafanyao. Wallahi al-azim. Wallahi kama heli sima mbe mwana, mwana maula mba djeta mba. Wala firika wala, yo, watongo tsangisa wandru, nga mbabi wehila, ne mbabi, webe hahuna, bali wandru wala usazana. Tsozi déclarer opposant, mweze raison. Bana wa, plus de 10 000 euros hazi, mumbeshe hazo hazili. Na mfanya ta mrambuwe, yafanya nongo hindri. Plus de 10 000 euros. Mwisoni pvanu nde ya djivura ya mtawa. Saka mwandzo meni kana, wonga ani, lazima ndjo mrambuwa. Mana kadja ka utataza kana ma. Kavongo hela kaanza. Ngono? Nani mwa amini ka wala kweli langu opposant, ani mkamdo na mana, mdondo kaseti. Ndo sukari mbali ya Azali, mani mumbeshe. Nge Fahari ukana akili udjwele wakaya, tsi shama mkaya, liti mbeni tena ni mbesha djau, tsola hadja hali tawa. Tsi hina mbeni mbesha djau hali tawa, yo. Yapvo ula umundo. Ula umundo. Toka yapvo nge, namkira dhana ya shirshi nana umwele kamshi, ani, namkubali défaite. Namkubali défaite. Nyinyi ngamnidjuwa non, je suis le premier. Namgabili nari mweze réseaux zinu. Namwambeni kaya dami hau dani sheze nongo zanyu zinu mwandzo mzifanye kamna, kazina waswili. Kono. Toka yapvo kama udja mndru hadayi, namkarazi, rifanye relewe, hama wani nganyi maseriwe, maka mtsabu hawo. Nandani wandru mkubali uzikari, wala ziko nge opposant. Nyi mdjwele wadje ziko, yadji proclamer rais. Uso Komori, hende hazunguha ze loteli za, zilo iho pia, na wanawashe wa daula haki. Mandzo heya mbe izo ndrabo, mdjo mtrinale foto. Na heya mbe izo ndrabo, mdjo mtrinale foto. Mdjo mtrinale mafoto mararu yahe. Yarama, ya utsona kentsi ya lendo, rama zo loteli, na wanawashe lo Komori, harola wanawashe wa daula haki. Ledzima yengu lidjono tsi, hakaya tsa Dar es Salaam na héritage. Rahadisa temza de uhadja nga kaudjua wende wa kentsi wa shahula. Hello. Halafu mwelo kari wala ola, ngona tahezi ya mwereni. Mndru adji déclarer président, ya hantsi yare, haringa na sirikali, sha pvo eno katandzo soma, andzo masiwani, kasa dja hunu, hamnengeni ze mitsango, ngusoma masiwani, havumwa, haridare dje hadja kantsunu, wade Azali hata, hende hula nyika mumwono ya lizantsu tsena. Taku yapvo, nganyina ndrongoo za mpuzizani. Pvanu ka opposition, ka opposant, yo tsi ndrongoo ilo haramu. Harimwa entsi hata harimwa sharia. Sha opposition, yo tsi wadui, yo tsi zibwi, yo tsi kufuru, yo tsi tsufu adabu. Sontsi ngaridjuwa nayo ngarambula nabo fari. Na hongo djuwa kaya, he, tasawari kutsona shele ya basika moto. Sha tsuhamba ka bo fari, kutsuka, djila mtsudje tsuka udjilo hatru. Ndo hatru. Kana uliza mbaba hangu, ndo hona kaya, hwambuza afifu dini. Habusa kwa mdjuono. Ya bu, lazima kutsuna mwa. Sha uso dunga na afifu mdja, hoda honi mdru au mwenzano. Abo mdjuono. Ngodjuono nono kaya ngami na wandru zangu, famiyi ya kamili nkuu, nka, Ikoni. Wangu wendji walele shi ha Ikoni. Hata wadja huwe. Wawo, na wasaya wawo, wakisuka mtsudje. Ni wezi djuwa, wangu kaya, ntsina ndrongoo za wandru tusenzira mbuwe nzambe. Aba yo kamweshuwe, mweshuwe. Hoka mtsaruha, mtsaruha. Abo nge emba ndrongoo ko tsapa ro mkubaliani kamtsuwani ya haki. Ngamfanyo msadjadja, ngamwando mredjeze msadjadja. Heka mwandzo uneleza bo fari. Mwandzo uneleza kari, ngondzo utowa Azali. Udori fumbulia mama Abdullah Sami na ndo, na ndo, zo kalizi. Na woyi wa, na Hassan Hamadi. Ngizo kalizi. Ngizo mwa kalizi, bo fari. Leo inu ngo ishonu, wandru wanu Ngazidja vumbwa wa Archimède. Aba na sababu Abdullah Sami. Archimède ngudhulumi hobu yaliyo. Yambia, daula izo Archimède apanga undo. Yaka ubenyuliwa Komori wadjuwe izo ndrongoo Archimède wakana, yakana zipanga harumwa entsi inu. Abdallah Abdallah. Ine yasa baba mfahamu kupanga djangu, djangu, djangu. Ehe. Ze tunda zipariswa hana ngafungwa, leo ngwambuka ya Abdallah, leo ngulaumu, ngumlaumu. Na bara adhulumiwa. Nyinyi ngamwelewa kweli la nge opposant. Ye mndru wa mwando yamba Sambi tsi hindru ndo. Yamba Sambi mwidzi ndo. Yamba Sambi hadhulumu yentsi ndo. Yamba Sambi Abdallah Abdou Hassan. Leo nguwo Sambi hadhulumu ya. Izo kweli ngamzeni wao ngampontsi. Kari pvala la kweli mndru waniyo haki. Nyinyi ngamwontsi kari pvala kweli. Ola ngumbele, ngulikombela ni marongo. No. Donc yapvo mrate, ndo kana baraka. Ni kamdja kubali kamrate, yapvo ngamdjo homo. Lazima mwelewe ndrongo ndzima. Nyinyi ngamwambao ngamwandzo mrehitswa. Ehe, apvo kamwahilwa, apvo kamdja dhulumiwa, apvo mdjidhulumu. Akamwambia we dunia, ngamwambia Komori kaya, umuma hanyu ngamwandzo mtowe raisi Azali hitswa. Apvo kaya hamwahini. Ngadja laka mtsu, zunga mzambao, fahari bo zambo klema. Amweka utukufu ya bikirazi, Ripvausane ramalize kweli. Izo mwandzao hindri. Ye ntsi ngamwandzao ike hindri. Yeze programme mlo nizo mwandzo mtara mwe ntsi hindri. Ye fikira mlo nayo ya ufanya Komori hindri. Bele ma telefona. Bele ma. Basi. Hindri. Rangu juzi hata leo, rangu 2018 hata leo. Yemba ndrongo concret. Si wananyanyi rienshi ho masiwani, rayona kamri beli ya hindri. Rien. Sika mdru ya mana djade, raisi alianza hata de midjono ta. Basi. Harapvo yo bwana, harapvo yo handza ntsi, harapvo yo démocratie, harapvo yo, non. Halafu ndjo nga aya Kur'ani yasome. Nambe harapvo na ngena hangara mangwana. Harapvo na ngara mangwana. Yatunge, yaani, daila ya huwa Komori, mwangaliye aya idjo humfaya yambe. Yaifanyise, yaifasiri ndrabo, ya kaze na. Ona. Watukufu. Risadalane, ilo kana baraka. Risadalane. Namfanye siasa yo haki hanyu, ya bori ifanyao. Sha eka ndo walo Komori, malgré ze tabu zilio iho, sha izo ndrabo ngizo kaidi kado shihi, raha no wandru wakana ezi mwavumbwa wanu leo. Juzi, pvaroha communiqué partout djuwa concernant Tosha Djohar. Izo wazihana djana. Sha juzi wahakikisha Tosha kaya, ngaridjo zembi watsimba, ngaridjo wafanya, huremwa maha 20 udjo katsunuza saya. Sha izo juzi wakauhana. Izo juzi wakauhana. Sha, ngwazamba wao, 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 wao. Wao. Pvukapvo nge, harimwa mada iyo yahusu mpango wafanyiwa ni Tadji, concernant wakofanya na Fahari. Mndru atsuona nkali zindrabo. Hani ngo harimwa idjihadi, idjihadi ndashi, ndazibisha idjihadi sha kufuru. Sha utofu adabu, sha ujewiri, sha kufuru. Eyo siasa ndayi. Eyo haki ndayi wandzo iwaniye, ukaya, wandzo wamkana Azali nde mwisha wa madhumu ema. Sambi na, hapvasa rutema, na rutora ntsi zinu randza kazala rohe, ngerdere hukumu wa anu, na mhukumu wanu wa Parisa. Eka wamba ukweli. Sha holiho mbali ya ndrabo, haina wakati mndru kadjuma tunda harimwa échec. Mimi ngamdjifahari. Kemba na lu, ngami nyola mnanyi haina na hazamba katsongo pvenu hadjao. Djau, djau, djau. Djau. Ona? Pvanu wandru ruma usina wapvasa ino wendji, wendji. Wa wandru wa rede djana. Sha raisi Azali amba kile tsi mwananya. Amnikole to, ni mwelelo ndo kaya, kodjo nde Azali ne Komori atamishiwa. Wandru ruma wendji na sina wapvasa ino lazu dhwamana, wa wandru wa rede djana 2016. Wade Azali hata. Ridja harimwa ezi waride hata. Waniso hudja 2020, 2021, 2022, waniso hudja habari. Sha wendji wa, wendji wa hawa ndo kwa ikaru wana hadiso djema djana. Sha wa Komori. Angele mwana wa Fahari rate uhadazi, eka hunde biye na ono ze fami zaho, no wandru zaho, ndo kana baraka. Hawambiwa Komori sha soka kweli utsohenda. Kuna udjua uripvia za ha magari Farantsa, uripvia za ka uhulu nyumba Farantsa, uripvia za djana mari, ha, bana mtizula ntsene Komori, kudjazilwa. Ukweli, kutsina pvo henda, kaya mndru bana ho, ena mna udjifahari pvanu, lazimu henda Komori ka una baisha nyumba fuko dzima ya haho ya undjia. Antsina mndru mshe, baisha kutsina mndru mshe Komori. Sha ala kulli hali, namna haho, namna udjifahari pvanu. Ika lazimu kaya ngona mba fuko ndzima la haho, ika wene undjie. Ika tsi la haho, sha sababu uhandu zaho hantsi fuko ndzima, uwaha mafuko, ngona mba vya utsondja ukahu. Voilà. Sha eka ngono kakutsina pvo henda. Eka hene mabana wa ikoni wadjo hutesheya. Ngwadjo hangala mondziani. udjambe kari Azali, ufungwa hunu utsende. Izo nkali zina ndrabo, tsi fahari bahi kapvatsi mndru wandzo ase Komori, udjwamba katswandza yende ba nguro sirikali. Tsimnikano mfano. Usiku zile kandza ndi ya hini ya rengeze mali ya djezahe, hatsoni be biye hina bara ingénieur en énergie, hapanga projet, hankiwa mapesa, bara dja kantsi hunu ngulo, na bara sirikali ngiyo mbi, ngandjina nyahe bo fahari. Emana zile mtsomu sepsa wende. Hindri. Donc, nyinyi mwelewa ukaya mndru mwindo urumishiwa harumwa ye sirikali. Mndru mwindo urumishiwa harumwa ye sirikali, nyinyi mwelewa. Kiki juzi, mwi, leo nge opposant nge mwema. Pvanu nge mtsoro hapvana wasema ami opposant, mdjamba mi mwema. Ani, apvo kapvatsi mkomori udjwelewa zeno ngo izo, kakweli nge mwanya uhaki. Kapvatsi. Kapvatsi. Pvanu. Hauro harumwa ye sujet iyo. Karistahila nao. Kapvatsi mndru urinditso mndru, ushangazo mndru, kapvatsi. Nganya wade mlo nuwo, nyi kamdja paro na kamlapviza wandru. Wade mlo nuwo kamdja paro na kabala ngamrongoa na, nyi tsona izo rahamba sisi. Idrisi ngila dezula pvanu, yahe ngu djibu, mwe mdjewiri. Akamwishi, yakaya ani ye mndru adjana utsovu adabu handani Facebook pvanu, waudu Abdallah Abdou Hassan. Sha ukaya paro mndru mdjewiri tso Idrisi, Isori wa ruwa tsondaye, ondo adjewiri. Kadja paro kubali, ani kadja paro na kala ngurongo nanyi. Kadja paro na ke mtsovu adabu. Wo wade mdziro kumhanu nyontsi pia bo faha, kudja paro na kawe mtsovu adabu. Kudja paro na ke mndru apeo, kudja paro na, haka kutsona pvala ngaone haki. Ekono za urongoziwa uhema sera wala mba, arabala ngo nikoleswa. Donc, dalila Mwenyezi Mungu anamba ka أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب. Ngamtimizi, haubaha message sur mwa mdji mtukufu wa Ntsudjini. Niko hustehi. Ukaya ngaridjuwao ka mhundrwa nadja. Abdallah ngudjisari ngweke Ntsudjini. Sha nge Ntsudjini. Ngamwishiyao, inu mara ya pvili nambwe hadisi inu mweshelee. Ngamwishiyao enamna agwa yalapvizao emidji yahatru. Yalapvizao yani, emadhwamana he midji yahatru, ne ntsi yahatru. Kadja paro isha déclaration wamba kazi, lazima tukia uni mweshelee. Maudu watsi mndru pvanu hata kendje mandje ma Ntsudjini muhema sera. Pvanu kadja paro atake mndru Mtsudjini mweshelee. Suvumbua mwenyi kisiasa. Kadja paro atake mdji wa Ntsudjini na Abdallah udjo atake Mtsudjini andzao, atake midji ya ele andzao. Apvo nge inu mara ya pvili nizambao, watukufu wa mdji wa Ntsudjini, namke makini. Namke makini. Ngudjo muhadani kabla mimi tsikaonongwa kitangazaji, tsikaonongwa wala djau, leo kaza mharuma wa utangazaji, leo kaza mharuma wa kisiasa, leo kaza sha. Duheshelezi za kahenye. Henye. Sontsi ngasi madhwamana mweshelee. Abdallah Abdou Hassan kana udjo renga ze ndjema ndjema, za he midji yahatru, yazipvweshe honi andzao kiapvo, ngardo udaza. Ika ma notable wa Ntsudjini. Mweshelee. Ika ma zarifu wa Ntsudjini, yani, haina qualité ya wandru Abdallah wadi yao, harimwa emidji ya wandru, ngwa Ntsudjini mweshelee. Pvanu yo kasisi ridazi, yanu mastehi, sha tsi ura mndru mweshelee. Tsi ura mndru. Abdallah leo mwandzo haye mhuu mwinyi, baraka za swali. Ngamina ye audio. Abdallah kawonesa wo uchafu mwinyi akaufanya wakati aka gouverneur. Ngamina audio za timu nane. Sha leo ine mwandzani wahe ba katari mwezi. Ba nge opposant. Iyo tsi namna mwendo. Inde mana sisi wasara mboka, kamna udjo rihadaya. Ikari ritowe Azali. Hata rudjo ho mkono mdjama maskini Azali. Wa kabla leo ngwambo maskini Sambi. Donc, kama za mwangalie, yende heli wananyasi wadweya. Hakaya basa inu ye mwanadamu mwaminifu, leo wamwona o Kiki, sha djana hakadjaka mwaminifu, uyakana mwezi Azali. Ye mndru mwaminifu wamwonao karihila, sha djana pvakadja na Azali kadjaka mwaminifu. Ana, donc yapvo kamna udjo rishangaza. Mede bayi, yapvo nge, watukufu, wanama, wakazi wa humdji wa Ntsudjini, haina wakati muzamba pvanu. Haina wakati muzamba pvanu. Karidjula nao, ngaramula nao. Leo mndru atsini para, mbala Abdala, ulaja. Nyinyi ngamkubali, ngamramboze, ni za Abdala, yamana mtoza mahini. Kunyo Ntsudjini mandai. Wananyasi wa Ntsudjini mtoze ze vocal. Wala, wala, dada hati hunu, dada hadja mtwana hunu. Wala, wala katsina, hata katsina handu huze hunu. La bala rihundra. Yemana mtoza mba hindri, mwambia nyinyi ho. Sha mdo bila mutsina vocal, kena. Yemana mtoza mba hindri. Yapvo mimi, sakaulina niso mwa Abdala kamdjuo. Amumdjuo ntsumdjuo tsena. Mimi ngamdjuo ka elle fait semblant, ngurumio wandru. Ngurumio wandru. Olo hunu mdru ka mdru hadali hamwe, wehe mwambeshe mataka. Mdru mbeshe mataka. Mwelewa kale wenu hene mndru wandzo mahindru yale lazima nde ya Azali. Wali mndru hunu ni mumbeshe mapesa. Zo mziono, hata juzi shafari kwamba kaya, ngwatake mpingo. Ngakadja kaudja kabale mana dia wandru honde mapesa. Donc, apvasa Komoro wasa ni wasawa ile ukaya. Izo mwambao ngamwandzo munkwamba hindru. Na nipange manongo ni mwe Idrisa besa undjo nipara na menere mba hindru. Basi. Basa Mwenyezi Mungu anyazibenua. Wazamba wao. Yebo se kamtu ya tukona. Na mlide, mama, mkaza pambe. Unaona? Sha Mwenyezi Mungu habenua. Kweli. Apvo nge watukufu. Ndo renge shabaha shinu ribushire kheri ye mnyunda ho masiwani kamwe kapvendze. Rishukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaya haina wakati nguriniko ushindzi. Ngapvo anirdiritseshe ye watseshe yao wahafa, nuka tsudjo ngwa undapva. Ani ngamtseshe ye watseshe yao wahafa, nuka tsudjo ngwa undapva. Izo rasona ndazi, mndru udjo usoma hata afanya bac, ahundre bac hafu suku ila. Haroha hende yasome hata atimizi, ho soutenir ha, hafu suku ila. Hadja suku arengwa hazini hafariki. Ya lama, ndrongo za mauti zinga tsina ndrongo za ukaya pvafanywa ha ndrongo. Apvo nge ngaritseshe yao, watseshe yao wafu, nuka tsudjo ngwa undapva. Ondo watseshe yao, waswadjelewa. Watseshe yao wafu, nuka tsudjo ngwa undapva. Hufa, inu calendrier, bo matsuje. Inu calendrier. Tsena pvo kena mtiti, kena mhuu, kena mfaume, kena, eke dati idja mndru ngudjo zahe. Yotsu amini apvo na sema hala hende. Mfirika wala mndru ngufu ha ndrongo fulani. Lena mna hambari ani, ya ukarikane sahau. Sha Mwenyezi Mungu harambiya ndo ka إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر. Ke ajali ya Mwenyezi Mungu, ko suku sa udja, kena uredjei dingoni wala, kena hu avancewa. Apvatsi. Mwanadamu ngudjo kana projet swina djana. Ana mwandzo Azali djao, mwandzo Azali huna djao, asi, ufura taza. Djori ziwono. Apvo nge etabu. Amo mtsesheoni, mtsesheo wafu, mtsodjwa nganyi ndapva. Ndo omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarehemu, waritrendeya, yarinike umri mle sila baki. Sha mkateshe ya mfumo shele. Na pvo kutsudjuwa mauti ngo, na pvo usoni mwaho. Nde alama nanu ngwatiti wa hanyu. Nde alama zilo huntiti za hanyu. Na ula umavura Mungu, na ula umavu amini Mungu wa hanyu. Apvo nge hufa, inu calendrier uko isa yandzihwa. Raha we djazalwa, ngwambilwa usiku udjuka hula wa duniani humbali hamdata. Isho udjuka hula, mba inu udjuka hula, namna udjuka uyeshi. Ngodjoka raisi, ngodjoka directeur, ngodjoka djao, ngodjoka djao, izo pia zandzihwa. Izo zandzihwa. Hapvo kudjo shinda ya badili izo wange, na umtseshi yoyo, ni mtseshi wa hafa. Ni mdema bora baba fumnu. Ni mwombo Mwenyezi Mungu hari bafi wandru. Na wendi kamsudjwa nganyi daba. Umtseshi yoyo ni halisi halisi. Nenge sha Bashiri ni bo mhuna tanga. Usoni mwa ze famille zahe suppléant wa Madame Inaya ika wafariki. Nanu wandru wafariki harumwa entsi, Unguja na roha ntsu Komori. Ndiye mhuna tanga harumwa ze famille zontsi pia. Mwenyezi Mungu ngudjo rehemu oyo watamani. Yarehemu watale sila baki. Arinike umri mme na maesha mema na bahati ndjema mwenze, insha Allah Taala. Arudi hamara saya ni feresheye Bolt. Mwenyezi Mungu yamdjaaliya hundra mndru mshe, yamlola. Mwenyezi Mungu ngudjo mzwalisha hundra lika mwenze, yamnike bahati za ndola, insha Allah Taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khair.